Manera bo a bisa, Darwin, djabièrnè aki, dia 16, nos lo bai tin e último aktividat di SKAL pa aña 2022, kaminda ku nos lo bai tin e parti di interkambio kultural kombiná ku nos rumannan isla Kòrsou i Aruba. Esaki ta kombiná tambe ku e parti di fiesta di barí, kaminda ku bo ta klousurá bo aña ku e fiesta aki. Na un total nos tin, si mi no ta ekivoká, nan ta 6 òf 7, pero si ta kombiná ku Boneiru, Aruba i Kòrsou, ke men for di Kòrsou nos tin grupo Los Originales, kual ku tabatin aña pasá tambe di nos Ora Kontentu for di Balkon, i aki nos a kombiná tambe huntu ku Aruba, kual ku nos tin grupo Melodia. Bon, e evento aki ta kuminsá for di 7'or, pero nos portanan ta wòrdu habrí for di 6:30, ku ta half uurtje, mei ora promé, i e ta terminá 12'or pa mas tardá, nos pone asina. Anto e ta tuma lugá na Plaza Chico Gulo, na Parke Plaza Chico Gulo, mirando ku nos kurá di SKAL un poko chikitu e biaha aki, anto pa nos akapará kompleto pueblo di Boneiru te kaminda ku ta yega, nos a disidí ku nos ta bai den kurason di Boneiru na Antriol. Pa loke ta trata tambe e aña aki, kon el a bai pa ku SKAL? Bon, si mi por bisa un tiki globalmente, el a bai hopi bon, hopi eksitoso. Naturalmente tin ups and downs, tin sierto kaminda esei no ta falta, pero sigur nos a siña for di nan. Pero sigur sigur el a bai ta eksitoso mirando nos aktividatnan ku nos a bin ta ehersé, nos organisashonnan tambe ku nos a traha kuné, tin proyektonan nobo tambe ku a sali, pues ku nos a hasi aki, sigur sigur komo team di SKAL nos tur nos ta satisfecho di aña aki. Riba nos agenda di otro aña, tur kos ta un reto, nos pone asina, mirando ku tur aña tin desafionan nobo, no ta importá ku ta riba e kalender pa añanan kaba, pero tur aña ta diferente. Ke men ta tur ta un reto, anto nos ta bai pa tur, den nòmber di Dios, sigur sigur.